Ri perile Afrika-Dzonga i madyambu lamanene no tlhela hi mi amukela eka nongonoko Ngula ya Vutivi. Vito hi mina Sydney Baloyi. Loko hi ta va hi karhi hi tlangela n'hweti ya ndhavuko madyambu ya namuntlha, hi ta va hi burisana na xiyimbeleri xa ndhuma xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani. Mi nga va xiphemu xa nongonoko eka Facebook na Twitter laha hi kumekaka hi Ngula ya Vutivi. Benny Mayengani the President i xiyimbeleri lexi nga na masagwadi yo hlaya. U tlhela a tlakusa ririmi ni ndhavuko wa Xitsonga hi vunanga bya yena lebyo saseka no tsokombela. Emahelweni ya vhiki leri nga hundza, Benny u humelerise yin'wana ya milorho ya yena ya ku tata Giyani Stadium hi vaseketeri va yena ntsena. Pfhumba leri ri n'wi siya ri minon'weni ya vanhu vusiku ni nhlekani. Van'wani va tele hi ku ndhundhuzela, kasi van'wani va na swisolo swo karhi. A hi languseni xiviko lexi. Benny Baloyi, loyi a tivekaka hi vito Benny Mayengani the President, u tlakusa ririmi ra Xitsonga hi vunanga bya yena. Hi le tlhelo u fambisa mapfhumba yo hambanahambana laha a pfunaka vaakatiko. Eka vhiki leri nga hela, u tate rivala ra mintlangu ra Giyani laha a ku ri na kwalomu ka 25,000 wa vanhu. Naswona a ku ri na tinqambi to hambanahambana ku n'wi pfuna ku humelerisa norho wa yena. Tinqambi hinkwato leti nga ta nseketela ni khensile, mi humelerise norho wa mina. Ni ta khensa ni vuyelelana eka vaseketeri. Hi ka hi langute ku norho lowu ni landzelaka i ku ya filapa Peter Mokaba Stadium. President Mayengani wa vulavula. Exifundzheni xa Limpopo ku na ku kayivela ka mphakelo wa mati. Xiphiqo lexi xi hlohlotele Benny ku pfuna vaakatiko va le mugangeni wa ka vona eXawela. Pfhumba ra mati, ku va ni endle ku ni endla borehole, ni endla mathangi mambirhi le kaya a Xawela Block 7. Emhakeni ya ku vaakatiko nkarhi wun'wanyana va kumeka va nga ri na mati. Swi va swi nga ri ngopfu political, mara mati a ni mati a ya na ku ta ku lama i ya ANC, lama ya EFF, mati mati kahle kahle. Mati xixo no ku nghena mutini, vo kombela va ta teka mati va ku nyika u nwa. Se lexi nga endla ku ni endla mati ku ni va ni la ku pfuna community. Mina ni munhu wa ku mhana mina va ni dyondzise ku u fanekele u nyikela ku u ta kota ku receive. Lembe leri nga hela, u nyike khale ka n'watipala wa xipano xa Baroka, Oscarine Masuluke 10,000 ku va a kore goal yo hlamarisa loko va tlanga na Orlando Pirates. Hi le tlhelo, u nyike vana va xikolo va le Realidisha na Modisha Secondary tikhompyuta ku va hlohlotela ku tekela tidyondzo enhlokweni. Swi kahle ku tanihi hi ti-celebrity hi hlohlotela vana ku va va dyondza xikolo. Hi nga va hlohloteli hi milomo ntsena na hi ku va hi nyikelela. That's the reason ni kote ku ni ya nyikelela tikhompyuta aka ka xikolo xa lexi nga ni nga endla me, ni nga dyondza ka xona high school ku fika hi matric, ku nga Realidisha secondary school na xikolo xa kwalaha kusuhi ku nga Modisha aka Maphalle. Eka nkarhi wa sweswi, Benny Mayengani u yisa tidyondzo ta yena emahlweni eyunivhesiti ya le Joni. Naswona i xirho xa vandla ra Economic Freedom Fighters laha a tirhaka eka huvo yo endla milawu exifundzheni xa Gauteng. Hi mina Vukosi Mathonsi wa Ngula ya Vutivi eJoni. Hi khensa xiviko xexo, sweswi hi amukela muyeni wa hina a studio, Thwi, ku nga yena Benny Mayengani. Ni siyele ra le xikarhi kambe ne President. President. President Benny Mayengani. Benny, a ku hehozela, u tikomba u endle swilo leswi vanhu vo tala a va swi teka ku wo hi vungunya loko swi sungula. A wu kholwa ku vanhu va ta tala hi ndlela liya? Yes, But Sydney, na n'we hinkwenu mi nga languta television emakaya, ta rhandza ku mi xeweta xo sungula na vangula ya vutivi. President Mayengani wa vulavula. I norho lowu, ku ve norho lowu after loko Cassper Nyovest a fila pe the dome, ni nga vona ku swi possible ku munhu un'wana na un'wanyani a nga swi endla leswiya. I norho lowu nqambi yin'wana na yin'wana yi navela ku Ku yi nga swi endla ku yi kota ku tata stadium. Mi ta tsundzuka ku buti Sydney, a swi olovi ku u nga khuvanganisa vanhu hambi vo va 2000 ku va ta ka festival, a swi olovi. Okay, na tsaka ku vona u nyukile hi ndlela leyi, Benny, hi ku endzhaku ka ntirho wo hlamarisa lowu a wu fanele u tiba xikatla, ku ve na madzolonga yo karhi. Ku na swin'wana u nga lavaka ku hi byela hi swona hi madzolonga laya nga humelela? Yes, madzolonga lama nga humelela, hi vuye hi lahlekeriwa hi munhu un'we endzeni ka stadium, na munhu un'we loyi a ri handle ka stadium, yena i lo biwa. Loko le ndzeni ka stadium u kumeka a tlhaviwa hi mukwana, laha hi nga rhumela marito yo chavelela aka va ka Ngoveni, na loyi a nge le Phalavurwa, loyi hi nga kota ku kuma vuxokoxoko bya yena tolo, na ku hi ye ya va khoma xikatla. But Sydney, a ni tlelangi siku leriya. Hi loko heta festival liya, hi ve hi suka na Mr Ward Mashava, hi famba hi ya aka Mavalani ku ya va khoma xikatla, hi ku ni twe swi ni vavisini, hi ku a ni fake ni celebrate ku ni tate stadium, mara ku kumeka ku humelela khombo leriya. Mara hi rila na vona, hi ta va hi ri na vona ni le nkosini, na le va le Phalaborwa na vo hi rila na vona. Swa humelela leswiya, vanhu va hundzile emisaveni ne tikerekeni aka va TB Joshua le Nigeria. Swa humelela, munhu wa hundza emisaveni kun'wana na kun'wanyana. Mi ta tsundzuka ku loko hi endla ntlangu hi va hi nga endleli ku Ta ku khomanyana nomo kwalano, Benny. Swa miako ya le Nigeria, le ka va TB Joshua, mina na wena ha swi tiva ku a ku lowa muako. A Giyani i vanhu lava va tsandzekaka ku tikhoma loko va ri ka mitlangu leyi hi va endlelaka yona. Laha ni nga twisiseki, bot Sydney, ku munhu u endla yini na mukwana a stadium? Like mi famba na mukwana mucatwini, a ni swi twisisi ku swi So va swi vaseketeri va sukela wena va ri kwihi. yini, Benny, sweswi loko u ya mahlweni na pfhumba leriwani, u lava ku tata xin'wana stadium? Va ri va ha tata? Va tata, hi ku hi vona va ni hlohlotela ku hi ya tata Peter Mokaba Stadium le a Polokwane. Like ni rhandza ku ni na fan base ya kahle, ni na ti die hard fan, na fan base na rixaka ra ka hina, na vanhu va Limpopo hinkwavo, Vavhenda, Mapedi, na ngopfungopfu na hala Vulovedu halaya. Yes, ni khensa support leyi mi ni nyikaka yona, ya hlamarisa. Ni khense ngopfu. President Mayengani wa vulavula. Okay, Mayengani, ni twa u vulavula hikuva u hlohloteriwe hi Casper Nyovest endzhaku ka loko a ta va tate the Dome. Kahle kahle u tate the Dome, a tlhela a tata na Orlando Stadium. U vona u nga ku swa u ku ndhundhuzerile kumbe ku na leswi a nga swi amukeliku hi matirhelo ya wena? No, a nga ni ndhundhuzelangi. Ni ve disappointed hi sweswo, is fine. U ri yini Casper Nyovest? No twa sweswi ni swi twaka ka ti-media, na nyamuntlha vulavula ka aka Metro FM, aka complain hi the word "fill up". Like a ni nga swi tivi mina ku loko ku ri na Zion Christian Church na International Pentecostal Church, swi vula ku Bot Sydney ve nge he vi na kereke leyi vitaniwaka church. Munhu wa swi kota ku a endla trademark ya the word "church", then ku nga ha vi na tikereke laha misaveni. Like ku na Polokwane City na Cape Town City na Manchester City, se lo Benita a trademark the word "city", ku nga ha vi na City of Johannesburg. Like a ni tivi, kumbe maybe i ku a ni swi twisisi kahle. Swilo leswi swi ta lava kumbe van'wanyani lava nga A wo swi tlhariha ngopfu. olovisa ku tlula mpimo, Mayengani? No, a ni swi olovisi, na ku twisisa kahle kahle ku why ku ri na Manchester City na Polokwane City na Cape Town City. So u lava ku twisisa ka mani? Maybe bot Casper va nga hi hlamuseta ku hikwalaho ka yini, na lava va trademarkaka na vona. Okay, na tshemba loko wa ha ri ku lulamiseni ka ku tata stadium xa Peter Mokaba na swin'wana stadium leswi u nga ta swi endla, sweswi hi navelaka ku vaseketeri va wena va fika lava va ku na discipline leyi va ngo ta va ta ku seketela, ivi va tiphina ku va kahle. Na wena na Casper ku ta fika laha mi nga ta tshama mi nwa tiya kumbe kofi, ivi mi swi vona ku loko mi kha mi fila stadium leswi hi vumbirhi bya n'wina, mi le ku tlakuseni ka xiyimo xa vuyimbeleri bya Afrika-Dzonga. A wu swi voni swona? Yes, but Sydney, leswi nga swi vulaka hi discipline ya Na swi twanyana u nga ku a wu sure hi swona. Leswi hi nga ta swi endla, hi ta ya mavhengeleni, loko hi vuya. Hi ta ringeta ku hlanganisa na Casper Nyovest loyi a nga ta hi byela ku swa endleka ku va dzahisana fole na mfowethu Benny Mayengani kumbe yi kho yi sukile na loko hi vuya mavhengeleni. Riperile nakambe hi tlhela hi ma amukela eka nongonoko Ngula ya Vutivi. Muyeni wa hina ka ha ri Benny Mayengani loyi a ha ku hetaka ku tata Giyani Stadium hi Mugqivela wa vhiki leri nga hundza. Casper Nyovest la nga na hina alayinini u lava ku va na rito kumbe mambirhi. Casper, good evening and welcome to Ngula ya Vutivi. Hi, how are you, sir? Thank you for having me. Fantastic. I'm great. I'm sitting here with Benny Mayengani, who has just managed to replicate exactly what you have done here in Johannesburg by filling up a stadium. Do you have anything to say to him? Congratulations or complaints? Yeah, I mean, first of all, I'd love to congratulate him. I've been told he said he was inspired by me. I'm just disappointed in the fact that we had tried to communicate that the phrase fill up was trademarked, and had he continued using that phrase, there would be legal action, and we asked him to change it a bit and alter it because it was a duplicate of exactly what we had done, and we had protected it because it's an entity that we have built and we use it in other concepts. For instance, now if I want to come to Giyani, I can't call it fill up Giyani anything because it has been done by another, someone. So it's just, it's a bittersweet moment for me where I'm happy that I inspired someone to do something great. Yeah. And at the same time, I feel kind of robbed, you know what I mean? Yeah. Okay. Yeah, that sounds loud and clear. But let me just check with Benny if he agrees with you. Yes, Casper, how are you? I'm okay, and you, sir? Yes, President Mayengani. Yes, Casper, with the word fill up, with yours was fill up the dome, and mine is Benny Mayengani, fill up Giyani Stadium. It's not just fill up. It's even on the ticket, it was written that Benny Mayengani, fill up Giyani Stadium, not fill up Giyani Stadium. Like, you know, we have Bafana Bafana hardware, we have Bafana Bafana as national team. I don't know if there's a problem about that, or maybe because I'm not working with the people who are doing this trademark, maybe I'm gonna need correction somewhere. Casper? Yeah, you know, I think that's you know, for me, it's a legal matter, you know, and for me and you to argue on TV is not gonna help, you know what I'm saying? Like, I think the introduction should have been done before when we were trying to meet you. And right now it's a legal matter, and I know for a fact that we have a case. You know, I hope you don't take it as a personal issue. The only thing that I hate right now is that we're two black brothers that, you know, are gonna end up tearing each other down where, you know, a concept could have been respected and what we asked could have been respected, and we shouldn't have had this, you know what I'm saying? Okay. Casper, let me just ask you something. Is it, yes, sir. Is it a legal matter that's underway as we speak? Or will it be a legal matter if he continues calling it fill up whatever stadium? Yeah, it's a legal matter that he's done it already, and it's going to continue being a legal matter as well if he continues calling it fill up instead of something else. You know what I'm saying? So are you... If I have to make a very stupid example, you know, KFC is a concept. You can't open a chisanyama and call it KFC, you know what I'm saying? But you can call it KFCB, you know, you can change it and alter it even though you're inspired by something. If you've got a BMW, you can call another car BMW, even if you're inspired by BMW. That's the only issue. It's good to take from something and build on it, but you can't call it exactly what you took it from. Okay. That sounds fair to me. Casper, so are you confirming to us that you have protected the phrase fill up? Definitely. You have trademarked the phrase fill up? Yes, sir. Benny, wa swi twa ku u tirhisa rito ra vanhu? No, a ni tirhisangi vito ra vanhu. Sweswi ni nga swi vula ku ku na Zion Christian Church na International Pentecostal Church, se mara munhu wa ku va kahle la nhlokweni a nge yi a fika ku la ku trademark the word church. Okay, all right. One pfuna Casper. Casper, it seems the two of you still see things, or you're singing off two different hymn sheets. Have you and Benny ever met? Have you ever had a hello to each other? I'm saying that we tried to engage with Mr. Mashaba prior to the event actually happening, because we were trying to avoid legal matters. Say, hey, can we avoid the legal matter because we see that it's, you know, taken from this, and can we change it a bit? And we tried to engage, and unfortunately we did not meet, me and Benny, and it has come to this, that we speak in public. There's a lot of emotions involved. There's a lot of legalities involved. You know, I'm not trying to say too much, except for the fact that, you know, I was just disappointed that they used the exact same concept. But we want to congratulate them and, you know, dispute the rumors that I am jealous of another black man. I'm not jealous at all. I'm very happy that it was successful. You know what I'm saying? Yeah. It's just that particular matter that has to be fixed. You know, we live in a country where we have a problem with ownership. Thank you. Thank you very much, Casper. Thank you very much. Thank you. We've run out of time, but as fellow artists, you and Benny, are you happy to meet and then smoke a peace pipe one of these days? There's no hard feelings. I don't have any problems with meeting and making sure that the matter is solved so that there's nothing that happens. You know, we both have fans. I don't want to hear about a casualty that happens between two fans because of... You've made your point, Casper. Thank you very much. We really thank you for your time, Casper Nyovest. Benny, loko hi vuya mavhengeleni swi ta lava hi ya mahlweni se hi langutisa tin'wana hi ku leti u nga ku na mina ta ntsandza sweswi. Loko hi vuya mavhengeleni, nomboro ya hina ya riqingho i 011 714 5497 kumbe 5498 loko mi lava ku vulavula na Benny President Mayengani. Miyeni wa hina ka ha ri Benny Mayengani. Benny, na swi tiva ku a hi kha hi vulavula swicele hi mpfhuka hi sungula. Kambe vito ra wena, brand ya wena yi ndlandlamukile ku tlula ku tata stadium. Ku na swo tala leswi na mina ni ngo sungula ku swi twa sweswi ku u busy na swona. Ka timhaka ta dyondzo u nga hi byela ku humelela yini? Aka timhaka ta dyondzo ni xichudeni a University of Johannesburg, ni endla second year, ni endla course ya municipal governance, degree ya municipal governance, laha ni zamaka ku hlohlotela vantshwa ku ya xikolweni na tinqambi na vo va Casper Nyovest a hi yeneni xikolweni, hi nge vi ti-celebrity forever. Swi ta fika kun'wanyana hi nga ha dumi, ku duma van'wanyana ku ta van'wanyana, se a yeni exikolweni. President Mayengani wa vulavula. Vandla ra wena laha u nga n'watipolitiki tanihi ntirho, mi tikomba mi swi rhangisa mahlweni ngopfu timhaka ta dyondzo na ku hoyozela swinene. Na mina ni nga swi tivi timhaka ta ku se u le a university lembe ra wena ra vumbirhi. A parliament ya la a Gauteng, hi le a Johannesburg Metro. Or a Johannesburg Metro. Chamber. And then council ya council, yes. Yeah, council ya Johannesburg. Yes. Ku humelela yini kwala? Aka council ya Johannesburg, ni PR council a hansi ka vandla ra EFF. Mi ta swi tsundzuka ku ni joyine EFF loko swa ha sungula swi nga ri fashionini nkarhi wa kona. A swi chavisa na n'wina va Bot Sydney, I'm sure a mi chava ku vulavula hi swona. No, mina wa swi tiva ku a ni chavi nchumu and a ni chavi munhu. Benny, a hi swa la Joni ntsena, na le kaya ku na mintirho yo karhi u endlaka ya ku seketela. Yes, a kaya ku na pfhumba ra mati leri ni nga endlela vaakatiko va le Xawela, ku na Benny Mayengani annual tournament, na leswaku ni nyikela tikhompyuta exikolweni. Ko va ku loko na timiliyoni maybe na community ya ka hina ya le Xawela, a ni ta va akela na tliliniki, ku a ku na tliliniki leyi ka community ya hina Xawela, kumbe maybe MEC ya health va le ku ni tweni va ta va tsutsuma va yisa tliliniki le Xawela Block 7. Okay. No, wa twakala ku swa tipolitiki se swi nghenile ene wa yi tiva na minkarhi ya kona ya ku tana na swikoxo swo karhi. So Benny, lunghisani timhaka ta mafambiselo ya mintirho ya n'wina, ngopfungopfu wena hi ku se u tivula president. I'm sure norho wa wena wa ku tata stadium sweswi se vanhu va swi tiva ku hi endlile. Na sweswi ku ti vitana president ku fanele ku ri norho, kumbe lembe rin'wana hi ta va hi ba tsolo la ka wena ku ri president wa tiko. Byela vayingiseri va wena ku u lava ku humelela yini lava taku kona loko u kha u perform. Vaseketeri va mina, mi ta swi tiva ku ku na vanhu lava va taku le ntlangwini wa hina kumbe ntlangu wun'wana na wun'wanyana va tela ku onha. Ni tsakise hi ku hi vuye hi humesa reward ya 10,000 for lava nga ta hi pfuna hi vuxokoxoko byo khoma vanhu lava va nga endla manyala lamaya. So after loko hi humese reward yaleyo ya mali, hi kote ku kuma vuxokoxoko la maphorisa swi nga tikomba ku va vuye va khoma group leyi nga endla sweswo. Se lexi ni nga xi vulaka aka vaseketeri, vanhu lava va hi onhelaka xi xa best, va tekeni ti-video. Ya tirha mali ne? E, va tekeni ti-video, hi ta mi nyika mali ku loko va endla manyala lava va swi tiva ku no, hi ta tekiwa ti-video. Se swi vula ku loko hi heta ku endla manyala lama hi ya jele. Se hi koho hi nga ta kota ku hunguta vukhamba. A swo boha ngopfu na ku mi nyikiwa reward, mara for vumunhu va tekeni va endlani sweswo swa ku hi vulavula na maphorisa, hi tirhisana na maphorisa as community. President Mayengani wa vulavula. Ha ku hoyozela nakambe Benny, ku va u endle leswi swi nga tshamaka swi humelela a stadium xa Giyani. Hi ku navelela na mikateko enkarhini lowu taku, ngopfungopfu eka timhaka ta vuhlayiseki bya vanhu na vaseketeri va wena. Na khensa Bot Sydney, ni khensa na minister na team Thethwa, va vuye na vona va ni congratulate. Se ku xota MEC ya Arts and Culture ya Limpopo la Hayi, no unga vileli, makona. unga vileli, va ta, va ta swi Na endla sweswo. Premier Mathabatha na vona. Unga hinkwavo va ta, va Va ta. nga tluli na team Thethwa ka huma le Hayi, unga KZN. vileli, Benny, swi ta lungha, man. Swi ta Yeah, lungha. so. Hi fike makumu ka nongonoko. Loko mi ri na mahungu mi nga hi bela riqingho eka 011 714 6435 hi nkarhi wa ntirho ntsena, kumbe mi hi tsalela eka ngula@sabc.co.za. A hi hlanganeni nakambe nkarhi lowu taka. Ri perile. A ku khensa mfumo. Dankie.